Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé akompaña hela programa Hakbesik. Daudaun ne'e ami hakbesik mai iha Parlamentu Nasionál, hodi relata kona-ba diskusaun no votasaun finál globál ba proposta lei númeru 23/Sesta Terseira, alterasaun daruak lei númeru 3/2004, 14 de abril, kona-ba partidu polítiku. Alterasaun ne'e governu aprezenta ho hanoin atu hakat ba eleisaun podér lokál ne'ebé maka tuir planu sei realiza iha tinan 2027 ba munisípiu sira ne'ebé maka prepara ona kondisaun mínima. Alterasaun ne'e mós ho objetivu promove liután demokrasia pluralizmu, liuliu kria kondisaun interna partidu sira-nian hodi ezerse knaar di'ak liután promove valór demokrasia sira. Tanba ita hatene partidu polítiku iha knaar importante ba dezenvolvimentu nasionál. Tuirmai ami sei entrevista deputadu sira iha Parlamentu Nasionál. Halo diskusaun, halo alterasaun ba artigu 7. Sofre alterasaun artigu 2 ba proposta 7 ne'ebé ke halo ajustamentu ba lei partidu polítiku. Ne'ebé presiza hakarak ka lakohi ita tenke halo, porque iha 2027 ita sei tama ba polítika desentralizasaun podér lokál. Entaun presiza duni lei partidu polítiku atu halo ajustamentu, liuliu iha artigu balu ke, por ezemplu, iha artigu balu ke ko'alia katak partidu polítiku ne'ebé rejistradu tenke iha sede iha munisípiu. Ne'e hatudu katak tanba podér lokál ne'e ninia kompetisaun iha munisípiu, entaun partidu hakarak ka lakohi nia tenke iha nia sede iha munisípiu, ho nune'e bele atu halo atividade preparasaun, formasaun ba kuadrus polítiku sira hodi prepara ba polítika desentralizasaun podér lokál, tanba partidu polítiku mak sei kompete iha munisípiu. No mós iha artigu balu ke mensiona katak, no mínimu be partidu polítiku ne'e tenke iha estrutura to'o postu. Tanba iha munisípiu nia referénsia maka postu sira hira mak iha ne'ebá, postu sira-ne'e mak sei kompete iha munisípiu atu haree kona-ba reprezentasaun, iha ne'ebá sei eleisoens ba prezidente Kámara Munisipál ou vise-prezidente munisipál, no mós membru Asembleia Munisipál. Entaun, iha lei partidu polítiku introdús katak partidu polítiku sira, no mínimu sira-nia estrutura tenke to'o iha postu administrativu. Ida-ne'e preparasaun iha alterasaun ninia konteúdu. Nune'e mós iha artigu ida mós ko'alia kona-ba dirijente partidu polítiku nia tenke resensa iha territóriu ne'ebé nia hela ba. Ida-ne'e hatudu katak wainhira ema ida hakarak atu tuir nia, atu tuir prosesu ne'e tenke hakarak ka lakohi nia, bahasa dehan nia alamat ka nia penduduk ne'e tenke penduduk orijen iha munisípiu ida ne'ebá. Entaun, lei ne'e atu halo ajustamentu mak mós ba ida-ne'e. Agora, iha artigu ida mós ko'alia kona-ba sansaun. Sansaun ba partidu polítiku sira, ida uluk sansaun de'it ba administrativu finanseiru, i agora ita introdús tan kapítulu ida ko'alia kona-ba sansaun karik partidu polítiku sira la kumpre regras ka ne'ebé estabelese partidu. Ne'e ita hamosu kapítulu foun ida. La kumpre nia, por ezemplu, partidu ne'ebé maka la kumpre regras, por ezemplu, artigu 17, artigu 17 hatete katak la iha, ema labele obriga militantes ka organizasaun seluk atu afilia ba partidu. Kuandu la kumpre artigu ida-ne'e, iha sansaun katak sei bele kona multa, ou bele iha sansaun seluk ke lei ne'e hatete. Multa osan, koima. Iha ne'e valór 1500 até 25.000. Sin, partidu ne'ebé eziste, no partidu foun ne'ebé atu rejistu, hakarak ka lakohi obrigatoriamente sira tenke iha sede iha munisípiu. Artigu 12, ko'alia kona-ba bandu partidu foun sira. Partidu foun sira atu bá rejistu partidu ho símbolu da rezisténsia, ho mós siglas da rezisténsia, no mós saida. Entaun, iha artigu ida ne'ebá bandu, karik ne'e ba partidu foun. Maibé ba partidu sira ne'ebé eziste tiha ona agora daudaun, ne'e lei ne'e la kona ba sira. La retroatividade. Sin, ne'e mak ohin ha'u ko'alia iha kapítulu foun ida ohin ita ko'alia. Ne'e, ne'ebá iha prevee artigu 17, iha ne'ebá hatete klaru. Artigu 17.1 hatete klaru iha ne'ebá. Tuir ita-nia haree katak iha tempu ona para tenke iha mudansa. Tanba ita nasaun demokrátiku, ne'ebé mak presiza adota sistema demokrasia ne'ebé mak loloos iha ita-nia rai-laran. Iha alterasaun ida-ne'e la fó impaktu ba partidu sira, maibé oinsá mak atu kria estabilidade, atu kria unidade, atu kria pás iha ita-nia nasaun demokrátiku ida-ne'e, hodi harii nasaun ida-ne'ebé maka di'ak ba futuru oin mai. Ba ami Partidu Demokrátiku, ami konkorda alterasaun lei partidu polítiku ida-ne'e. Tanba bele fó ona pasu importante ba futuru, tanba ita-nia nasaun demokrátiku. Ita mudansa ba oin, la'ós ba kotuk. Tanba ne'e mak iha buat balu ne'ebé mak importante tenke hadi'a, ida-ne'e ita tenke hadi'a, para ba futuru ne'e labele sai preokupasaun ba ita-nia jerasaun sira ba futuru. Ya, i hosi alterasaun, segundu alterasaun ba lei partidu polítiku ida-ne'e, signifika katak nasaun Timor-Leste adota sistema demokrasia ne'ebé mak ba futuru i di'ak, di'ak, di'ak hodi fó liberdade ba ema hotu, maibé tenke tuir nia regra sira ne'ebé mak iha lei partidu polítiku nian. Norma sira ne'ebé regula iha partidus, lei partidu polítiku, tenke garante saida ka sidadaun sira ne'ebé iha partidu, eskolla partidu, atu labele iha hetan, labele hetan saida ka impedimentu tanba lei. Entaun, lei tenke respeita, norma sira-ne'e tenke respeita direitu de ezersísiu polítiku sidadaun nian. Tanba tuir ita-nia Konstituisaun ne'e mós loke dalan ba saida ka observasaun mútua ba objetivu do Estadu, atu ema hotu-hotu bele partisipa iha dezenvolvimentu polítiku, hodi garante saida ka Estadu nia ezisténsia, liuhusi organizasoens partidu polítiku. Ne'ebé, se iha norma ruma maka viola prinsípiu sira-ne'e, ne'e Fretilin sei la a favór. Maibé, dezde ke lei ne'e bazeia ba prinsípius konstitusionais, nafatin respeita movimentu polítiku ne'ebé atu asegura demokrasia iha ita-nia rai, garante prinsípius, valores demokrátikus, no respeita nafatin regras demokrasia, ne'e Fretilin ninia pozisaun sempre a favór. Iha alterasaun mós governu hanoin ida atu prepara ba eleisaun podér lokál. Oinsá Fretilin nia pontu de vista? Fretilin prontu de kualkér momentu. Kuandu lei haruka, i Fretilin kumpre. Mas maka ne'e, desentralizasaun ne'e importante, mas governu tenke prepara kondisoens jurídikus i polítikus. Iha munisípiu sira ne'ebé preparadu atu simu desentralizasaun do podér, tanba lei podér lokál iha ona, lei finansas lokál iha ona, lei ba eleisaun munisipais iha ona. Maibé governu presiza hasai lei ida, husu ba parlamentu tenke aprova tan lei ida kona-ba kriasaun dos munisípius ou kriasaun do podér lokál. Portantu, labele bazeia de'it ba iha orden ou saida ka diretrizes husi governu sentrál. Ne'ebé atu harii munisípiu ka harii podér lokál, tenke bazeia ba lei de kriasaun do podér lokál. Governu tenke aprezenta mai parlamentu lei ida-ne'e, depois Munisípiu sira ne'ebé kondisaun, lei determina katak bele moris tanba iha ona kondisoens. Liuliu kondisoens ba profisionais administrativus i kondisoens ba, não sei, da kapasidade atu jere rekursus finanseirus i polítikus Estadu, governu lokál nian. I nafatin tenke halo diferensa entre governu lokál, kompeténsias governu lokál ou kompeténsias governu sentrál, tuir be imperativu konstituisaun nian. Ne'ebé nafatin prinsípiu ida-ne'e, desentralizasaun, maibé ne'e la hatene bainhira mak governu atu ezekuta, ita hein de'it ne'e. Mas regras maka ne'e, tenke respeita prinsípius konstitusionais, hodi hamosu instrumentu no regras komplementares sira. Komisaun Asuntu Konstitusionais no Justisa konsidera lei ida-ne'e ne'ebé halo alterasaun daruak ba lei partidu polítiku ne'ebé projetu proposta ne'e mai rasik husi governu. Bankada KHUNTO atu hatete katak partidu polítiku sira maka sintu transmisaun entre povu no instituisaun Estadu nian. Maibé atu sira bele kontribui duni ba dezenvolvimentu sustentável Timor-Leste nian, sira-nia partisipasaun ne'e tenke intensionál, konstrutivu no dezinteresadu. Iha ne'e, bankada KHUNTO hakarak hateten loloos katak servisu ba kauza públika la kompativel ho interese pesoál. Dala ida tan, servisu ba kauza públika la kompativel ho interese pesoál. Proposta lei ne'ebé mak governu aprezenta lori vitória boot rua ba nasaun. Ida maka reprezentasaun ne'e boot liu. Rua maka demokrasia interna loloos. Ida-ne'e mak bankada KHUNTO nia observasaun. Ikusliu bankada atu hatete katak órgaun lejislativa liuhusi lei ida-ne'e ezije atu partidu sira iha prezensa nasionál. Ita rekoñese katak importánsia husi instrumentu polítiku hotu-hotu marka prezensa iha munisípiu hotu-hotu, RAEOA, inklui arkipélagu Ataúro rasik. No mós lei ne'e ezije atu futuramente instrumentu polítiku hotu-hotu ne'ebé hetan asentu parlamentár, ka instrumentu polítiku ne'ebé seidauk hetan asentu parlamentár, kuandu hakarak mantein nafatin nia operasaun instrumentu polítiku ne'e iha terrenu, maka presiza halo ninia sede a nivel nasionál, munisípiu no postu administrativu. Ita lakohi partidu sira mai husi rejiaun ida de'it ho ajenda rejionalista. Subaran ne'ebé ita-nia povu rasik deve. Ita hakarak sidadaun Bobonaro iha abilidade hanesan atu influensia iha vida polítika iha Dili, Baucau, Oekusi no a nivel territóriu tomak. Ida-ne'e mak importantísimu tebes. I presiza hatene mós, iha ne'e bankada KHUNTO hakarak hatete katak ita hakle'an demokrasia iha estrutura partidu nia laran rasik. Importante atu garante katak estrutura interna reflete prinsípiu demokrátiku ne'ebé ita ezije ba Estadu. Tanba ne'e maka lei ida-ne'e bandu lideransa atu rezerva ba família ka grupu interese sira balun hodi hakutu nosaun sira kona-ba transmisaun ereditária iha polítika. Ida-ne'e bankada KHUNTO nia observasaun. Obrigadu. Iha momentu kuandu iha sorumutu ho partidu polítiku sira, prezensa Partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan iha debate ho Komisaun A, Partidu KHUNTO está em prontidão, wainhira lei ne'e vigora, Partidu KHUNTO sei obedese ba lei ne'e, no sei regulariza an, hadi'a an internamente, hodi hatán ba polítika rai-laran.